Kerido televidentes, bon bini un bia mas na e programa di Nos TV. Nos ta aki na Finland. Nos a primintí ku nos lo sigui tur e profeshonalnan ku ta moviendo den e área di turismo. Nos lo sigui nan di serka pa nos wak kiko ta e trabounan ku nan ta bin ta desplegá i tambe pa nos yega na apresiá e trabou ku nan ta hasi. Hopi di nos hendenan ta biaha fo'i nan famia, sea ku nan ta biba na Kòrsou òf tambe den eksterior. Tal bes hopi bia nan ta biba na Hulanda, Alemania, Merka. Nan ta biaha ku e propósito pa den e loke nan ta yama vakansiebeurs, den e bolsa di vakashon, topa promé ku tur kos ku prensa i fuera di prensa tambe topa ku e konsumidó mes. Na Finland, Kòrsou a bin ta hasi un kampaña bastante ekstensivo, poko poko tratando di ku e merkado. Tin bia bo tin di mustra bo kara pa bo tei i despues di esaki naturalmente e merkado ta reakshoná. Kòrsou presente un bia mas huntu ku un ekipo di Lions Dive, Avila Beach Hotel, Ofisina di Turismo di Hulanda i tambe e representashon di Ofisina di Turismo na Alemania. Kier desir e ekipo ta kompleto, e ekipo ta formal, tratando asina kinan pa motivá mas tantu hende ku ta posibel tambe fo'i di e otro áreanan di Europa. Nos sabi ku na Europa e monedanan ta fuerte, ke esir di ku keda pendiente pa e reportahenan ku nos ta bin ta hasi. Turismo, turismo tin futuro aden pa bo tambe. Ke desir di laga nos sigui padilanti hasiendo una bes ku e personanan aki bolbe bèk òf bini bishitá nos isla pa nos trata nan di tal manera ku nan ku doló ta bai laga nos, nan ta rekomendá nos serka nan famia i konosínan i nan amigunan i asina nan e negoshi ta duna no solamente pa e aerolinianan i hotelnan grandi sino tambe pa tur hende ku ta traha den turismo, esnan ku ta bende, esnan ku ta hasta e snack bar òf den supermerkado. Ke si keda pendiente kada hende ku ta ei trata nan bon pasobra ta abo ta yuda nos pa e trabou ku wòrdu desplegá den eksterior pa di un manera positivo e trabou aki nan a haña nan akogida na Kòrsou. Anto e loke nos a primintí esta ku Kòrsou tin hende agradabel, e lugá bunita, nan ta topa kuné, hañ'ele i nos ta bai haña mas negoshi for dje. Turismo ta un dje formanan ku nos mester kita hasi nos máksimo esfuerso pa for di dje nos gana nos pan di kada dia. No solamente hotelnan grandi, mi ta bolbe bisa tambe e tipo di enterprisenan chikitu Kaminda abo komo yu Kòrsou por kuminsá pensa no solamente komo trahadó sino tambe komo empresario pa bo por gana naturalmente mas tantu òf duna kupo di trabou na esnan rondó di bo, bo famia, bo amigu, bo konosínan. Ke desir di shonnan, añanan di turismo, Kòrsou su desaroyo di produkto ta bayendo kada dia di di mihó pa ainda mas mihó. Laga nos di nos banda duna nos apoyo tantu den eksterior i tambe rekonosementu pa e profeshonalnan ku ta trahando aktualmente den turismo di nos afó. No bal lo ta e trabou akinan. Ta un trabou basta fuerte, meinta trempan bo ta lanta, bo tin di biaha, lanta trempan, fe meinta te anochi kombersá, kombersá, kombersá i finalmente e ta duna su resultado. Akinan reportando fo'i Finland pa bosnan, Tico Vos di Nos TV. Awe mi mes trae kamara, mi mes dilanti kamara. Anto na Kòrsou, Gilito Riley preparando pa e edit i tambe Giovanni Jonas pa subi ariba site. Keda pendiente, hopi kos interesante aki na www.nostv.com.